Genesis chapter 12. Ti panangayab ti Diyos ken ni Abraham. Kinuna ni Yahweh ken ni Abraham, panawam ti pagiliam, dagiti kabagyam ken amam ket inka iti daga nga ipakitak to ken ka. Paraburan kanto ti adu nga anak ken apo ko, ket agbalindan to adakkel a pagilian. Bendisyonan na kanto ket agdinamag to ti nagan mo tapno mausar tinagan mo a pagbendisyon. Bendisyonak to dagiti mangbendisyon ken ka. Ngem ilunod kunto dagiti mangilunod ken ka. Dawaten to dagiti amin a nasyon ditoy daga a bendisyonak ida akas ti panang bendisyon ko ken ka. Tinungbal ni Abraham, tibilin ni Yahweh, ket manaw ijay haran, idagtawen iti 70 ket 5. Inkuyog ni Saray nga asawa na kinilot a kaanakan na. Intugot na ti amin sanikwa anaurnong na, ken amin a nagbalin at tagabo na ijay haran, ket nagluwas da anapan iti daga ti Kanaan. Idi dumting da ijay Kanaan, sinursor ni Abraham ti daga, agingga di manon ijay Sikem nga ayan ti kayo alugo ni More. Dagiti tiyempo agnanaed pay laing dagiti kananiyo iti dayta adaga. Nagparang ni Yahweh ken ni Abraham ket kinuna na kenkuana. Daytoy ti daga nga ited ko kadagiti kaputotam. Nang bangon sadyay ni Abraham iti altar nga agpaay ken ni Yahweh a nagparang kenkuana. Kalpasan dayta intuloy na ti panagdalyasat na agingga iti katurturudan iti daya ti syudad ti Betel. Nagkampo iti nagbaitan ti Betel iti laod ken ay iti daya. Nang bangon met sadyay iti altar ket nagdaydayaw ken ni Yahweh. Kalpasan na nagalis-alis iti pagnaidanda iti panagturong na iti akin abagatan apaset ti Kanaan. Rinswa tinakaro a panagbisin iti daya ta adaga. Isat kapuna ang nagpabagatan ni Abraham ang hingga adinteng ijay Ehipto tapno agnaed sadyay iti agbiit. Idi dandani bumanlasew iti beddeng ti Ehipto. Kinuna na iti asawa na. Nalibnos ka, Saray. Inton makita daka dagiti Ehipsyo, ipapandanto nga asawa ka. Ket patayen dakto ngem saan da kanto nga ananwen. Ibagam kadwada nga agkabsatta. Gapuken ka saan dakto apatayen. Ket nasaya atto ti panaki langenda kanyak. Idi addan iti Ehipto nakita dagiti Ehipsyo apudno a napintas ti asawa ni Abraham. Adda dagiti opisyalis ti palasyo ang nakakita kenkuana ket imbagada iti Faraon. Ti kinapintas na ket naipan ni Saray iti palasyo. Kapuken ni Saray nasayaat ti panakilangen ti ari ken ni Abraham. Inikan na ni Abraham kadagiti arban ti karnero ken kalding baka asno tagabo ken kamelyo. Ngem gapo iti inaaramid nagpungtot ni Yahweh ket nagsagaba ti ari ken dagiti tattao iti palasyo. Nakaro asakit ti indursoor kadakwada ni Yahweh. Inaayaban ti ari ni Abram ket sinludsod na. Anya ti inaramid mo kanyak? Apay addi mo imbaga nga asawam? Apay nga imbagam akabsat mo ket impalubos mo nga alaek akas asawa? Adtoy ti asawam, alaem ket pumanaw kayon. Nagbilin ti ari ket napapanaw ni Abraham ijay Ehipto, akadwa na ti asawa na.
agraman amin asanikwana.